Паян Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пуҫламалли ҫинчен хушу кӑларнӑ. Документпа килӗшӳллӗн котельнӑйсен шӑматкунран авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен ӗҫлесе каймалла. Малтанах ӑшӑ социаллӑ учрежденисене, ача сачӗсемпе шкулсене, больницӑсене ҫитӗ, унтан хваттерсене. Байконур микрорайонта пурӑнакансем патне вара ӑшӑ вӑхӑтра ҫитмесен те пултарать. Кунта ҫу каҫипе те хутса ӑшӑтмалли тытӑма йӗркене кӗртсе ҫитереймен. Тунтикунсерен республика правительствипе ирттерекен ларура Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмелле маррине асӑрхаттарчӗ. Байконур микрорайонти ҫуртсене Байконур сервис компани пӑхса тӑрать. Кунта пурӑнакансен пӑшӑрханӑвне пула прокуратура та лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмест. Халӑх ҫуртсенче сивӗ пулни пирки пӗрре мар ҫӑхав ҫырнӑ. Вӗсен квитанципе килӗшӳллӗн тӳленине пӑхмасӑр газшӑн тата электроэнергишӗн кивҫен пуҫтарӑнса кайнӑ иккен. Управляющи компани вара лару-тӑрӑва уҫӑмлатма васкамасть. Газшӑн ҫеҫ унӑн 1 миллион тенкӗ тӳлемелле. Котельнӑйри счетчиксен, мӑрьесен юсавлӑхне ҫирӗплетмен, котельнӑйсене пӑхса тӑракансемпе килӗшӳсем туман. Ҫакӑн йышши ҫитменлӗхсем сахал мар кунта. Вӗсем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗррине ҫирӗплетекен паспорт илме чӑрмантараҫҫӗ. Эппин, ҫуртсене ӑшӑ яма ҫук. Кунта пӗр кӑмака ҫӗмрӗлнӗ пулнӑ. Генераторпа ӗҫлекенскер 12 хваттере ӑшӑпа тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ кӑмака лартсан ӗҫ вӑраха тӑсӑлать, мӗншӗн тесен ҫӗнӗ проект тумалла, документсем улӑштармалла. Ҫавӑнпа кивӗ кӑмака ҫинчи юсавсӑр пайсене улӑштарма йышӑннӑ. Эрне вӗҫӗччен ӑна ӗҫе кӗртме шантараҫҫӗ. Шупашкарти Мускав районӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров кунта кашни эрнере килсе лару-тӑру мӗнле улшӑннине хак парать. Ҫитес эрнери ӗҫсене палӑртаҫҫӗ. Мускав районӗнчи ытти ҫуртсемпе ун пек ҫивӗч ыйтусем ҫук. 649 ҫуртран 29-шӗ ҫеҫ ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗррине ҫирӗплетмен. Анчах эрне вӗҫӗччен пурте документ илӗҫ.